Joto BMA Official YouTube channel nai tongnai takhum khu mma mpha hanang mphaiyong nrao joto no phai kaham. Nrao bo channel wo poila phaimung ha hing khe subscribe khe di, akhe nrao ni klaha pal, broiha pal, hing khe joto group tongmo rao pho no share khe di hing ye kabo phi ou, mo hing khe chung bo BMA Official YouTube channel dei nrao no khupo kaham bai hamya juh dala ri ye tongnai, abo bo nrao pho nrao ni nangkhruhma chung sai ou, nrao chini bo BMA Official YouTube channel no nangkhruh di. Hing khe phai di takhum khu rao, tini yo ni chung sasu khupo rao no khnalai na. Joto nai tongnai rao no khakchang ou, khe tini yo bo chung ro meeting keha boro khe tei ou, boro chung ma phaimo khe tma mi sing khe, lai thanngnai January ni salbroima wo Kanchanpur ni SDM phai ye Asapara wo je taoh wo tongmo ma khe Asapara se, khe Asapara wo khe nouhthai rzangnoi ni bade le ma tongsi ya hing ye hingmo ni baoh wo khe ye taoh wo meeting ktor khe ye ong ye tong ou. Khe bo meeting wo khe buskang wo brekhe haba lalaima dei rao, abini tre tre juda juda khe ongmo ma, abo deima rao no chung silai nai khe je boro public je phainai rao public opinion pho no chung khnalai choung nai. Abini khuiphi ye boro wo je yaphang ching yo tini hothoiya sathoiya khe ye rainai, boro ni je in charge ongnai chini sir Bru no pho no tong ou, khe bung nijer pho no taoh wo kaukma sa ye tong ou. Khe abo dei yo no bung no pho no chung kaukma the the ni chung sung ye khnalai nai. Khe nang bo video no nai di, yaphang ching yo mchu dopthar ye nai hing ye nang no joto suh no palma sa. Khe phai di taoh wo boro je public ni opinion chung sisa la na, khe brang le boro tongphi nai de, khe ma tong ya ongphi khe brekhe khephi nai, abo deima rao pho chung taoh wo chung public thing yo the the ni chung sung ye khnalai na. Taoh wo chini Asapara ni lugo rao rzangnoi ponchai ni khui ye ma tong ya khe ongmo ni baoh wo muhkhang sompai ye uanama betha khe kláipai tong ou. Khe aboro wo chini je Asapara wo tongnai, aboro first batch hing tong ou, first batch khe rzangnoi ponchai ha khe tre gbangma bara tong ou, abo rao no je bara khe ong tongnai rao no khe taoh chung kau the the ni sung nai, khe brang le brekhe brekhe brang ni je opinion nung ha na, abo khe ye brekhe choungpaiphi tong, abo dei rao taoh chung sung choung nai. Phai di taoh wo khe jang chini je public rao ching yo chung keha knoi no sung na khe mama nung no, taoh chung kau sung chungmo ma khe bo se, khe bo Asapara wo khe rzangnoi ponchai ni bade le taoh ma tongsi ya hing sa ou, khe nung le abo rzangnoi ponchai ma le mai mai singphi mai singphi ya? Rzangnoi ponchai, ang khe le mai sing yo, aing saptei mai sing ya. Khe ong bai ye chung pho no boro Asapara wo tong ni chá ni hing chung pho no tongphi ha, mane 97 ching yo chung ro tongphai ha, bosi kholpheh ba kaha khe ong bai ye ro wo sasaoh ni tini bsa tei mma mpha joto ro wo tini haphung pai ri, tuibu bai ri, thoi kmoihpai thanng ha khe ong baoh panda wo chung pho bo haphung no bo tuibu no chung pho no kaoh thanngmai ya khe ong mi. Aro ong baoh panda wo bo rzangnoi ponchai le ong khna, are hingphi pho aini se, aini bsa btui se, ang mpha se klái tong pho, aini bsa btui klái sing ya ong tong khe chung brekhe tongmai nai. Ong baoh panda wo Asapara wo chung le thoi pho thanng pho tong ma hing no chung le khaphang le kha ri tong ou. Ang bai ye sorkar khe brao khe nouhthai rzangnoi ponchai bade toing ya hing tong ou. Ong baoh bai ye chini baoh panda le betha khe ye chini baoh panda wo le chaya ma khe ye ong tongmo ni baoh panda wo ma saphi mi sei. Ong bai ye chung le bo Asapara le chung le kaoh no thanngmai si ya, Asapara le chung le khui no thanngmai si ya. Chini bsa btui bora rasi tini boro mma mpha mchoi mchu pah ro wo haphung pai ri ye tuibu bai ri ye thoiklepaimo, haphung pai ri ye pah smang lung ongpai ha, tuibu pai ri ye pah smang lung ongpai ha. Khe ye ong tongmo ong baoh ye 25 bosor chung tong ha, ong baoh panda chung 25 bosor tongmo chini khaphang wo chung ro wo ong thanng baoh panda ye chung le thoi pho baihkhouhmai ya, thanng pho baihkhouhmai ya hing ye chung le choungma tonglai msao ha. Hing khe bo taoh wo je sorkari khe hing tong ou, rzangnoi ponchai ni bade le toingsi ya. Abini khuiphi ye, taoh bo buskang salchima nching khe, bo January salchima nching khe, boro mairong, maikha joto suh wo bo relief ni maimo ma, abo mthaoh nai sa tei ou khe, abo mthaoh ya khe nang le khe brekhe tong ye choungphi tong khe buskang le. Chung le abo sorkari ongnai ye mthaoh hoih pho je pho chung le ro wo no chung le khaphang le búthaih thanng ha ba, ang bo ro ni khaphang no maya chung le ba sar ye thanngmai ya ni baoh panda wo chung le brao sorkar ongnai le chung no mthoi khui pho no chári ya, mthoi khui pho no tini brao sagor lusoing khui pho, hor sao khui pho chári ya, mthoi khui pho chung le ro no khaphang búthaih ye, ang ba ye chung le ro no kaoh thanngmai ya, ang ba ye chung no ma no ma tongkhaoh nai ha hing se ma saphi mi sa. Hing khe, khakchang ha, mama nung no nini mmung le kma phi? Aini mmung khe Khonderai hing yag ou. Khe taoh wo chung mama Khonderai bini thing yo le taoh wo chung khna, khe taoh wo chung tre sung ye khnaphi nai keha knoi thing yo taoh khe bo atoi thing taoh wo sung khna nai. Khe atoi taoh wo je boro wo Asapara wo, mkhang som som khe pai tong ou, mami khe uanam baoh ye, khe boro khe rzangnoi ponchai baoh ma tong ya hing saphi mba. Khe abo wo nung le rzangnoi ponchai ma wo le kláisoing phi? Kláisoing ya ne. Rzangnoi ponchai ma pho kláisoing ya. bosi kholpheh ba kaha, chung ro tong ni hing ye no chung pho baira ye phailai jam ba. Jepho ro no bsa btui, tini bsai bsa lap thoipai ye thanngmo ni baoh panda wo, chung le ro no knoih ye thanngmai ya, thoi pho ro no tongnai, thanng pho ro no tongnai ha hing ye khaphang ri tong ba ye, ro no thoi pho ma tongnai ha. Hing khe, mairung maikha pho no, buskang le bo January salchima ching khe mtha nai sa ou, abo jodi mtha khe brekhe tongphi nai khe nang le? Koi ma che pho no ma tongnai ha, sorkari chári ya jodi ong tongnang pho ma che pho ro no thoi tongnai ha, mchang ri kha pho ma tongnai. Tong ni hing no khaphang búthaih aba ro no thoinai ha chung pho. Ano, khakchang ou taoh wo, atoi nini mung le kma phi khe? Aini mung khe Vanlalomi hing ou. Khe taoh wo chung khnalai ha khe chini atoi thing pho no khna ha, khe jang chini mama thing pho no chung taoh wo khnalai ha. Khe brang khe je khe pho boro se tongnai ha, khe ma mi boro ma tong mi boro rangzag ruhphai mtoi hiol tongmo le ong ya, arphi pho, bosu, bosi kholpheh ba tong ye phaimong bo ye, boro no bsa pho thoi ha, mma mpha pho thoi ha, abini tre juda juda dei khe ye ongnaima bkha wai ye thanngmo bo ye boro no chung le tongnai ha hing ye taoh chung no sakhlai no khnari. Khe taoh wo jang chini mama thing yo chung chih ha sunglai phi nai. Khe abo ma khe, being ni location wo khe, rzangnoi ponchai le thaoh ya gbangma rzaba rao, saisa rao khe tre kchu khe se ong ou. Ma mi Asapara wo le rzangnoi ponchai chouh khe ongphi hingmo ma nini thing yo, mungha suh satma de tongphi? Ano tini yo ang samchumo kautma le, bo chini Asapara wo tre tre oino para le 1200 pento se maiphi tong ou. Ma mi chini Asapara le rzaba jora pho tongma kautma kroi ongphi, abo ni kautma no sa samchum kautma se. Boro no chung pho thoi si ya no hing ye boro kha búthaih tongmo, tma baoh panda chung no boro Asapara ba rimai ya ongphi nang hingmo kautma se ang khe samchu ou. Chung no pho ri thou boro wo. Chung bo ni khui ye tre buktui zaga chung thanngphi si ya nai. Thoi pho ro no thenai ha, thanng pho ro thanngnai ha hing se chung le kha búthaih tongmo, tma sorkar le chung no boro Asapara rimai ya ongmo ni ortho tma ongphi nang mi. Hingmo ni kautma se ang khe samchum se. Khakchang ha, taoh wo chini mama dei yo chung khna ha, mehnai bung khe sorkari no appeal khemo pho nung ha, questioning khemo pho nung ha. Bung khe tma mi tre zaga wo khe rzangnoi ponchai thaih ya, rzaba saisa tre sahka se ong ou, arpho tma mi boro khe rzangnoi ponchai chouh ongphi hing hingmo ma, taoh bung khe samung ha khe mama ni mung le tma phi khe? Aini mung khe Khorendra. Khakchang ha, taoh wo chini mama thing yo chung, rzangnoi ponchai chouh khe ye Asapara le tma ongphi hingmo ma, question rao, sorkari no je sungmo ma taoh wo chung khnalai ha khe. Khe taoh le chung chini boro wo tuithe tongnai chini in charge, Asapara ni je in charge khe ong tongnai chini sir bru no bai chung kaukma the thai ni chung salaimo taoh wo chung uchih ha khnalai phi na. Taoh wo chung bo Asapara no tuithe ye mehnai bini mmang bai, ang khe bung simo rungmo bai, ang khe hor pho no thoi ya, sal pho no thoi ya khe tini being tai tai khe ongphi tong pho no, bung saohthaihmo bai khe ye rzangnoi ponchai pho mai ri ye, tongnai chini sir bru no bai chung taoh wo kaukma the thai ni chung salai choung nai khe bung khe, chung joto ha sipaimo se bung MBDPF ni je secretary pho se, abo no taoh wo chung kautma the thai ni bo Asapara wo je public rao taoh wo rzangnoi ponchai ba le ma tong si ya khe ongmo ma, abo no uana pai ye mkhang som pai tongmo ma no sasuha bini thing yo solution rao de tong taoh wo chung sung ye khnalai nai. Khe sir, chung taoh wo sung ye nung no sungchumo ma khe, bo lai thanngnai salbroima January yo khe SDM phaisa ye boro rzangnoi ponchai bo bade le tre le ma tong si ya hing samo ma, abo ni kauthai no mehnai tre tre zaga wo le rzangnoi ponchai thaohphi ya ye, rzaba rao, rzaba ni khui ye saisa sahka rao khe tongmo rao pho tong ou. Khe boro le tma ong bo ye abo sisa chung no sa de khnarmai no sir. Bo ano Asapara wo khe 250 no tongnaima hing government approve khe ou. Khe bo bini kauma wo yaphang yarung wo je chung sainglaimo sorkari no demand khemo le 571 ka ou. Khe boro bsing yo chung je mai bsing haba pho no la ha, aini level wo pho Chief Minister bai khe meeting khelai phuh rao wo, Chief Secretary bai meeting khelai phuh rao wo, khe Government of India, Ministry of Home Affair bai video conference meeting rao wo, khe je kthamo no jora wo le tre tre NGO rao no pho no request khe le khemo no. Bo se government khe rzangnoi ponchai bara le toimai ya are hing sa ou. Khe bo ni main reason khe ang je mchimo khe chung joto pho no sipai tong ou, Kanchanpur sub division ni under wo brouh gbang toing ya hing ye, sorkari no pressure khe ye tongnai, objection khe tongnai organization rao tong ou. Nagarik Suraksha Manch bai Mizo Convention rao. Khe borao ni abo dei khe sorkar no pressure khemo ni baoh wo bai khe tre tre ni baoh wo ong khna hingma choung ou, are ong baoh wo se 250 bara le accept khe mai ya are hing ye Tripura sorkari le sam no. Are no taoh wo chung no sakhnai ha chini sir bai khe, chung tre buskang wo bung no sung anma gbangma tong ou. Khe sir bo taoh wo, je public rao rzang ni ponchai ni bara khe ye je ong ye tongnai rao, Asapara tong choungnai rao khe mkhang sompai ye tong ou. Khe abo rao no le boro ni ching yo baihkhouh thanngphi nai de, khe ro tongphi nai de, abo ma pho sisa nung nini deing yo chung siphi mai khe. Bo ni kauma wo san pho kile kraohma no, ang pho no nuh ou, ang pho no si ou, khe pho no khna ja ou, khe chini logo proja le, áda le, chá hah ya, nung hah ya khe ye nouhkhla rao berai grumpai, are khe, muhtui bai kungtui bai chini bobisot ba ma ongjanai ha. Are hing ye bo bosi kholpheh ba, boro tong ye borao ni takhu bkhu jati bongso thoijanai thoija ha, achainai achaija ha khe ong tongmo, haphung mlemo, tuibu mlemo, tini jati bongso ro ni chini local takhu rao bai pho no ongthou, uaingsa pho ongthou, bru pho ongthou, joto bai mkha mchilai tongmo ba, boro yak karnang no sile sleh ou. Are pho sorkari ba brekhe khe nang nu, chung example wo mungha siyanma khe Khakchang relief camp, Panisagar under wo keha tong ou. Abo pho Government of Tripura no approve khe ye, nouhthai pho 59 plots, nouhthai rao pho supaijai khe khemo no. Bo se government toi mchu ya ong ye samungha minor objection ni ta tei yo government no nai khatung ya ongmo ni goti yo no. Borao no pho nougkha taha mai msuh ye, PDS ration distribution requisition ni tola wo borao no khuikhlai hing ja khe, borao pho no youh ya ni ta tei yo, borao ni package no mai ya khe ong tongmo slái le hing ye je gothe thing pho no borao pho no re ye thanng ou. Khe abo dei khe chini Asapara ni baoh wo pho ma tong ya hing sorkari ha bala thanng sing khe bre ong nung samai ya, are pho ang choungmo le chung ongnai kau baha lam baha khe ye sudur chung Asapara tongnai ongba ang je in charge ongmo dei mang ong ya mani. Tre bo local takhu bkhu houhgra zagra pho no ongthou, khe tre chini signatory leader rao joto se chung kau baha ong ye sorkari borkari no pho, taohsa chung request khe mai khe, khe abo ni loge wo je taoh wo 250 wo mai sing ya khe ong tongnai rao pho no mkha kraoh khe ye jepho chung pho, boro no tongsinai ha hing ye ha bala maimo rao ong khe, je mungha lama de tong nung hing hingmo le ang choung tong. Hing khe boro bsing yo je bo 250 ni phathar wo nungphi ha, abo dei khe ye ongmo ma wo je bo chini local side mo nung ha, hing khe tai phuh nung sa ou, Nagarik Suraksha Manch bai Mizo Convention rao, abo dei khe ye tre objection khe khe ye tongnai rao le tong de tongphi khe? Local ni chaiching yo naiphi sna chini takhu rao, bo Tripura tongnai rao, borao sahka ang khakchangmo kau samchu ou. Ma mi sing khe especially bo Lokhipur, akhe Helenpur rao, khe jang chini Konpui Tonpui toisa ma souhri ye. Je bo Asapara ni je taoh location ni under wo, samo ha, ha nouh tongnai rao no phi sna. Borao le jepho jati thanai bai thang thanma ba, khe mnusu le mnusu bai mnusu se drao le nai hing choung ye borao written khe ye soi dosto kolom ko khe ye chung no zaga muga pho no rilai rilaimo no. Are ong mi betha khakchangma tong ou, nung ang ong khe nijer ni ha no abo dei khe ye, yaphai naima mchu ya pho no ongphi mai mo de tong nung. Arpho borao le jati no choung ye bo chini Lokhipur, Dosta Lokhipur rao, hing khe Helenpur taohsa dei, Adibasi Konpui toisa ma joto souhri ye, Asapara location mainai baoh panda nangkhruhmo, borao ha nouh rimo rao khakchangma tong. Khe abo ni bsing yo, abo dei khe borao ripaimo ni yakgo khe ada family rao, koi ekjon rao khe chini ha se chini nouh se hing ye borao sapai ye government no pho no thanng sanai pho no tong ou. Are phi pho aboro pho bsa jora wo borao bai solution khe maimo lama tong nung salai ye tong ou, chini houhgra rao ha bala le lalai tong ou. Abo dei khe no ong tong ou. Hing khe, taoh wo rzang ni ponchai ni khui le tema tong ya ong thanng ha ba, khe tre bo, rzang ni ponchai ni je bara khe ongnaima rao ni baoh wo le nung le bekhe ye buskang wo le ha bala le choungphi tong? Bo no chini joto houhgra rao ro local ni committee rao, Bru Resettlement Implementation Committee hing pho bahchamo tong ou, khe abo ni khui ye Mizoram Bru Displaced People Forum pho no tong khou, boro Asapara wo. Khe boro bai khe salai tong ou taoh wo, khe sorkari borkari kchu khring yo, taohsa Agartala level wo nang khe, central level wo pho no je gothemo dei khe ye, salai ye request khe ye, joto tre bang pho bang phi si ya ba, tongmai nma baoh panda chung haba la nai, khe lai thanngnaima, 2 tarik yo pho, Delhi ni ching yo, National Commission for Scheduled Tribe ni member phai ou. Abo no pho no soi ye bo rao pho no ri ha, khe bo chini kauma no tui ye, central government, Prime Minister, Home Minister ni khuing yo pho souhri di hing bo no pho request khemo rao tong ou. Aro mi je mai bsing le, ma tongpai mai nma baoh panda wo khe haba la ni hing no, khaphang le jugal le ma tong ou. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh wo chini sir Bruno ni deing yo chung kaukma khna thanngma rao khe je uana tongnai baoh pho no, buskang khakla kanma rao taoh wo chung khnalai phi ham baoh ye, khe tini ni je bo, video le bo suh no chung kathari ni choungnai ha, je yaphang ching yo mchu dop thari ye, je nai tongnai rao no nang no khakchangma kaukma ma saphi ou, khe, bo suh no kathari ye, joto ha no khakchang ha.